adda nagdamag kanyak. No kano nga lipatan ti maysa nga tao nga inayayat na laun-unay. Para kanyak kakabsat ke adi nga tao no inayayat mo laun-unay ken nabayag mo nga nakadwa ti biag mon mano nga tawen. Madim nga malipatan adya yun. Kumbaga amin nga memoryayo ket nakadwam isunan. So kailangan laeng nga tanggapen nga talaga nga awan kayon. No bilbilang tatta ket nasakit ti maritritnam naut-ut pay launay ata pusom ket baybay kasta nga talaga ti maritnam lalo no damdamo. Pero habang bumaybayag ket maibagak kanyam kabsat ko nga ata nga mariritnam sumaruno nga aldaw maibagak kanyam nga maininayad nga agpukaw ata nga dagsen nga mariritnam. Madim nga mamalayan ket matanggap mon nga ato nga tao ket awan kayon ken ato nga tao ket naging parte ti biag mo ken kailangan nga tanggapen nga awan kayon. Isu ti may bagak kanyam kabsat madim nga malipatan ato nga tao pero mabalin nga mabaliw ti panagayat mo kanya na. Kumbaga ket inayayat mo launay iso na idi si kayo agkadkadwa ngam gapu garod ta maditayo met iggem ti panunot ti maysa nga tao ke adda talaga di mapan nga agsinina kayo ta sika inayayat mo ato nga tao pero ato nga tao ket madi nakametten nga inayayat ket may mayat pay nga agsinina kayo kaysa unfair. Adya ti ibagbagak launay nga dumteng ti aldaw nga agbaliw ti panagayat ti maysa nga tao ket no dumteng ajay nga mangyari kanyayo nga duwa kailangan lang talaga nga tanggapen nga si kayo ket para ti sabali. Inyakabsat ko natarusam kadi ti kayat ko nga sauen iso sika no mariritnam tatta ti kastoy nga pagsubok ti relasyon nyo dumteng to ti aldaw kabsat ko nga maibigam ti sarilim nga